Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi i bas kita ngorati Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Moria minggu enda. Mejuah-juah man bandu kam kerina senina Moria kami. Uga beritandu, mbelin pengarapen kami tetap semangat i bas Tuhan. Iahken temanta Moria si sediaken waktuta ikut kita i bas ngorati Kata Dibata i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda. Syalom man bandu kam Moria GBKP Bambu Raya, kilometer 7, GBKP Runggun Jadi Meriah. Mejuah-juah senina Moria. E maka tole pe ikataken kami bujur man bandu kerina Moria. Moria si lit i bas Runggun Bandar Meriah, Ritana, Tanah Merah Binje, bage ka pe si lit i bas Balam Riau Sumbar. Moria Runggun Bekasi, mejuah-juah. Bage ka pe i bas Tanjung Merawa Baru, Lampung, Berastagi Kota, bage ka pe Lubuk Pakam, Jaranguda, Namo Ukur, bage ka pe Runggun Bobrok i bas Kuala Langkat. Mejuah-juah Moria, salam man bandu kerina. I bas kita ngikuti PA Moria ntah sope denga ipeseh kami kata enda, sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Sampati kal kami nuriken, ngertiken ras ndalanken sura-surandu. KesahNdu si Badia, si natang-natang kami, si mereken kepentaren i bas kerina geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda, mari sioge erpalasken Yohanes pasal 4, ibenaken kami ngogesa ayat 5 seh ku bas ayat 14. Bagenda katana, Seh me Jesus ku sada kuta i daerah Samaria, gelarna Sihar. Kuta e ndeher ras juma si ibereken Jakup nai man anakna Jusup. I bas juma e lit sumur si igelari Sumur Jakup. Perbahan latih Jesus erdalan, e maka kundul Ia i tepi sumur e. Paksa e wari enggo ciger, ajar-ajar Jesus lawes ku kuta nukur nakan. Asum Jesus sisada i je, reh sekalak diberu bangsa Samaria kundul i sumur e ngelegi lau. Nina Jesus man bana, "Ntah sitik lau ena gelah kuinem." Ngaloi diberu e, "Kam kalak Jahudi janah aku kalak Samaria. Engkai maka ipindondu lau inemen man bangku?" Biasana kalak Jahudi la nggit make kai pe si enggo ipake kalak Samaria. Nina Jesus, "Adi ietehndu kerna pemere Dibata, janah adi itandaindu ise si mindo lau man bandu enda, tentu ipindondu man bana lau, jenari iberekenna man bandu lau si mereken kegeluhen." Ngaloi diberu e, "O Tuan, mbages kap sumur enda, janah timbandu pe la lit. I ja ibuatndu lau si mereken kegeluhen e? Nini kami Jakup nai mereken sumur enda man kami. I jenda nari me lau inemen, inemen anak-anakna ras asuh-asuhenna. Melabo kin ikatakenndu maka belinen kam asangken nini kami Jakup e?" Erjabap Jesus, "Kalak si nginem lau enda muas denga. Tapi kalak si nginem lau si Kubereken man bana, lanai ia muas seh rasa lalap, sebab lau si Kubereken e jadi sumbul si erburak-burak i bas ia dingen mereken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin." Cibarenda me pengogen Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Tema si ipeseh man banta senina Moria, Yesus ras diberu Samaria. Salam kekelengen, salam sehat, salam tangguh Moria. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Terlebih-lebih man bandu si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Toto kami man Dibata mejuah-juah kam kerina, senina-senina Moria kami. Pasu-pasu Tuhan kesehatenndu, jabundu, pencarindu, damai sejahtera nemani kam kerina. Amin. I bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, i bas kinata kegeluhenta, rusur kal sijumpai lit perbedaan-perbedaan. Ayota pe labo lit si seri, kalak kembar pe lit bedana, Biakta pe labo seri, pengindo kegeluhenta pe labo seri, gegeh ekonomita pe labo seri, melala kal enda erbahanca lit perbedaan-perbedaan. Tapi, i bas litna perbedaan si lit i bas kegeluhenta, iajari Dibata kal kita tetap uga kita makeken perukurenta, pengenen matata, pembeginta, bage pe ncibalken dirita i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Gelah ula kal kita enda meganjang rukur, ula kal kita nggit menghakimi kalak, ula kal kita menganggap kita si benarna, seh maka kalak si deban sikorbanken arah perbahanen ras perukuren ras pencibalken dirita. Jadi kita ipimpin ras ituntun kegeluhenta gelah payo kita. Terlebih-lebih i bas makeken kiniteken e, ernanam kita nandangi kalak si deban. E maka senina Moria, masuk kita ku bas perikopta si menjadi bahan PA Morianta. Sada hal lebe si idah arah Kata Dibata enda, si harus sijawab emkapen, engkai maka kalak Jahudi enda nembeh kel atena kalak Samaria? Padahal kalak Samaria enda adalah bagian daripada orang Israel. Ketika Israel pecah menjadi dua, Israel Selatan ras Israel Utara, kalak Samaria enda menduduki i bas wilayah Israel Utara. Janah kalak Samaria enda lanai enda asli kalak Israel. Erkiteken kai? Erkiteken enggo ngelakoken perjabun ras kalak non-Jahudi. Jadi darah Israel e enggo bene i bas ia nari. Hilang identitasnya sebagai orang Israel. Enda me klaim si ibereken kalak Jahudi man kalak Samaria. E maka si peduaken, i bas cara beribadahna pe, kalak Samaria enda bertentangan kal ras kai si ilakoken i bas agama Jahudi. E makana kalak Jahudi mengklaim kembali orang Samaria itu adalah orang kotor, orang kafir, kalak najis. E maka sikap si icidahken kalak Jahudi nandangi kalak Samaria, mentas arah rumahna e pe ia labo nggit, si perkuanen pe ia labo nggit, ngkuit barang si enggo pernah ikuit kalak Samaria pe kalak Jahudi la nggit. Bagem carana kalak Jahudi enda memperlakuken kalak Samaria i bas paksa enda. E maka si idah i jenda, tentuna kai si ilakoken Yesus. Lako banci ketika Yesus nadingken Judea erkiteken i Judea ia ndatken penolaken, berkat me ate Yesus ku Galilea, tapi harus mentasi Samaria. Ketika dia hadir di Samaria, ini bukan kebetulan. Tapi i bas kehadiran Yesus i bas Samaria enda, enda bagian rancangan pendahinna si enggo ibabai arah Kesah Si Badia si mimpin Yesus. Jadi si menjadi topik perenungenta ketika Yesus jumpa ras diberu Samaria. Tentuna di pihak Yesus sebagai orang Jahudi menempatken dirina jumpa ras kalak Samaria, tentuna diberu si reh ku bas sumur Jakup ndai tidak siap berhadapan dengan orang Jahudi si lit i lebe-lebena, emkapen Yesus. E maka arah dialog si ilakoken Yesus ras diberu Samaria enda ndai, teridah i jenda titik terang jawapen si ibereken Yesus. Dia sebagai orang Jahudi membuka diri dan menghargai orang Samaria, emkapen terlebih-lebih diberu si lit i lebe-lebena enda, guna banci ihargai Yesus. Alu mindo lau guna inemen man diberu ndai. Enda hal si la pernah terjadi erkiteken sedekah enda, perbedaan e enggo menjadi gap yang begitu dalam. E maka la mungkin nina diberu Samaria. Tapi dalam ketidakmungkinan si menurut pengakap kalak Samaria ndai, i jenda me Yesus tampil untuk mengubah pemahamen diberu Samaria ndai. Iberekenna pemeteh kerna Dibata e man diberu e. Iberekenna pemeteh kerna Yesus sebagai lau kegeluhen ku tengah-tengah kegeluhen diberu Samaria si jumpa ras Yesus. Artina kai si ikataken Yesus erpalasken kata enda adi sioge ndai i bas ayat 10? Pemahamen pemeteh diberu e ibukaken Yesus. Jadi siidah perjumpaan Yesus ras diberu Samaria enda, ini adalah perjumpaan si mengubah perbedaan si terjadi sedekah enda. Perjumpaan si memberikan kedamaian kepada kehidupan orang Samaria, agar mereka mengerti seutuhnya uga kin kegeluhen si nandai Dibata. Ras pe perjumpaan enda menjadi alat pemersatu kembali antara kegeluhen kalak Samaria bage pe kalak Jahudi e. Jadi senina Moria, teridah i jenda, perjumpaan Yesus ras diberu Samaria, intina emkapen bereken kabar pertobaten nandangi kalak Samaria kerina. Orang Samaria bertobat karena perempuan Samaria si jumpa ras Yesus e sebagai saksi. Lako banci ia erberita man anak kutana bahwa ia enggo jumpa ras Yesus sebagai lau kegeluhen, janah ise si ngaloken ia, ialokenna me lau kegeluhen si erbahanca lanai ia muas. Artina lanai ngelakoken perbahanen si la payo, tapi ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu, janah la erkeri-kerin, endam kalak si ngaloken Dibata, tah pe arah Yesus Kristus i bas kegeluhenna. Senina Moria, arah kata enda ibabai kita kerina. Kegeluhenta i bas doni enda pe, megati kita enda tanpa kita sadari, kita enggo mengklaim satu hal arah pemahamenta, belum tentu pemahamenta e payo i adep-adepen Dibata. Kalak si nterem ngenen diberu Samaria enda ndai, e me kalak si perdosa. Janah ajar-ajar Yesus mungkin mengklaim Yesus, kenapa dia mau berbicara dengan perempuan si pendahinna la payo ntah pe diberu perdosa? La pantas e menurut kriteria penilaian ajar-ajar Yesus termasuk kalak si nterem. Tapi kehadiran Yesus bas doni enda lako banci mbereken kesadaren gelah kalak si erdosa e jera i bas dosana nari. Labo ipedauh, labo ihakimi, labo ituduh, labo didiskriminasi i bas kegeluhenna, bahkan diintimidasi. Labo bage. Jadi arah kata enda ibabai kita kerina. Lit pe perbedaan, lit pe hal-hal si timbul i bas kegeluhenta, baik i bas keluarga, i bas masyarakat, perpulungen, i ja pe kita tading. Jangan sempat kita enda menjadi orang yang radikalisme, si erbahanca terjadi perpecahan, si erbahanca turah masalah. Tapi Yesus si aloken kita i bas kegeluhenta enda, i ja pe kita ringan, maba dame kita. I ja pe kita hadir, enda mpekenaken kita, labo erbahanca sirang, tapi uga maka banci dame ersada mulihi. Enda tugas orang yang percaya, seperti perempuan Samaria ndai iklaim kalak perdosa, tapi dia menjadi saksi untuk erberita kerna Yesus Kristus i bas kegeluhenna man anak kuta Samaria. Kita pe bage, maukah kita menjadi saksi Tuhan Dibata, lako erberita man kalak si deban, menjadi saksi kebenaran, menjadi saksi kegeluhen si payo, gelah kita enda kerina terjadi kinirsadan si paguh, terjadi kebersamaan, terjadi keakraban, terjadi perubahan yang lebih baik lagi di dalam hidup kita. E maka si menjadi diskusinta, enda lit dua ibereken pilihan. Sada lebe dalam bentuk ceramah, si peduaken diskusi. Adi lakokenndu ceramah, mungkin diskusi la ilakoken, tapi adi ceramah la lakoken, masuk kita ku diskusi. Jadi i jenda lit enda bahan diskusina, A, B, dan C. Iogeken kami bagian A. Turiken sekali nari perukuren diberu Samaria, pengerana ras perbahanen Yesus kerna hubungen kalak Jahudi ras kalak Samaria. Artina, kai si ituriken Yesus arah kehadiren diriNa sebagai kalak Jahudi? Yesus tidak membenci orang Samaria. Yesus menghargai kalak Samaria. Yesus sangat mengasihi orang Samaria, gelah kalak Samaria enda pe menerima Yesus i bas kegeluhenna. Artina percakapen enda mengubah sikap kegeluhen diberu Samaria sedekah enda. Ia la mempertahanken kebenaren si lit i bas ia, sebab kebenaren si lit i bas diberu Samaria bage pe kalak Samaria belum tentu itu benar di hadapan Tuhan. Tapi si menjadi tolak ukur kebenaran adalah ketika orang hidup di dalam Tuhan ras ngaloken Dibata e i bas kegeluhenna, ras banci ncidahken biak kegeluhen kalak si erkiniteken i bas setiap kegeluhenna. Emkapen saling menghargai, sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, saling menopang, labo sijuru-jurun, labo saling menjatuhkan. Enda harus enda siimani ras sirenungken arah penungkunen bagian A enda. Bagian B, enda la enda nari ijawab kami, contoh-contoh nina i bas bimbingen, enggo jelas ibabai, enda banci karinenndu, ntah pe banci berekenndu contoh-contoh i bas lingkungenta si bersipat radikalisme. Bagian C, perukuren si uga nge perlu sisuanken i bas jabunta, perpulungenta bage pe nandangi teman sekelewetta, turiken. Perukuren si harus sisuanken, emkapen, jangan pernah kita menjadi provokator man kalak si deban. Babahta e ula sipake guna perubatken. Geluhta enda pakelah jadi juru dame. Gelah banci arah kehadirenta, banci kita jadi benang penjarumi. Labo jadi gunting ninta rusur i bas kuan-kuan kalak Karo me bage. Jadi tanamken enda i bas dirinta, suanken i bas keluarganta, i bas biak-biakta, gelah banci i bas perpulungen ni Tuhan e la terjadi geseken, la terjadi sikiteken ukur, la terjadi perselisihen erkite-kiteken pengkebet ras perbahanenta. Tapi tanamkan dalam diri kita, di mana aku ada, di situ ada kedamaian. I ja aku lit, Tuhan, i je kalak reh teremna nandai Kam. Enda me si banci ipeseh kami arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Selamat mengikuti PA Moria man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas Kata Dibata si enggo ipeseh kami, Tuhan. Kam si masu-masusa gelah ngasup kami ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus kami ertoto man bandu. Amin.